Дарбанызаалак есыҽны ачалыхқәа ааихәоит. Уи знапы иҵызхуа ачаӡаҩцәа ирызкуп иахьатәи ҳдырраҭара. Бзиа жәуеит! Бзиала шәаабеит, шьыжь бзиа шәааи арахь. Шәааи. Араҟа алауашь ҳзызӡуа иусуратә мшы ашьыжь асааҭ 6 рзы иалагоит. Аԥышәа змоу алауашьӡҩы абар уажәшьҭа 20 шықәса ҵуеит ари аус инапы алакуижьҭеи. Уаанӡа ачаӡҩыс аусура уалагоит ҳәа сарҳәазҭгьы исызхаӡомызт, аха аибашьра ашьҭахь аусура аԥшаара цәгьан. Анаҩс аамҭақәа рҽырыԥсахуан, аха ус шакәугьы, ари аус знык уашьцылар, бзиа иубар, нас иузкажьӡом ҳәа азгәеиҭоит Сурам. Ицәгьоуп аԥхьа уаналаго зегьы. Нас хәыҷ-хәыҷы. Уҵар, хәымз уҵоит. Хәымз рыла. Нас ари иара уазы маншәалазароуп, уеилҟьа-еилгәыцәзароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас зегьы. Аиеи, уи нас. Аха уи изымҵо дарбану, зегьы ирҵар рылшоит изҭаху. Зегьы ирҵоит. Хымз-ԥшьымз рыла зегьы ирҵар рылшоит. Ус мышкала шаҟа лауашь шәӡуеи? Иаҳӡуеит 60, 70, хымз абас, сеидру. Ишцо еиԥш, ишцо еиԥш. Ҳзыркьаҭо ҳәа егьаам, аха. Аиеи. Ничего. Иара ус ихадои алауашь ҟаҵара, нас амажәа иашаны иҟаҵатәуп, ус ами? Ааи, конечно, уи иаҭаху аҭатәуп. Аҽашыла, аџьыка, нас арчыга хәыҷык иҭахуп. Уи иазымҭозгьы даам, уи амца рымҳәаат, зегьы иарҭатәуп. Нас иаҭаху, уаҳа уадаҩ ҳәа егьамам. Аԥхын заҵәык ицәгьоуп, аԥхын. Аԥхын заҵәык ашоура ицәгьоуп. Ушьҭа акыр шықәса ҵуеит ари алауашь шәӡуеижьҭеи, профессионалк иаҳасабала шәылахь хҩаны шәара шәӡымҭа алауашь агьама шәзеилкаару? Ааи, конечно, конечно. Еилаҳкаауеит. Уи даҽа лауашькгьы алаиашьаӡом. Избан? Избан, ари гьама зынӡа даҽакуп, егьырҭ ртәы даҽакуп. Абри аԥсуа мҩала аӡра шәгәы иҭаӡами? Уи даҽа ԥечкак аҭахуп. Уи даҽакала ирӡоуп. Абас есыҽны Сурам иаҭаху амарҭқәа адгаланы амашәа еиқәаҳауеит амаруга хархәарала, анаҩс еиҵыхны аӡра иҽазикуеит. Абри ашәырҷаҳәоит, нас шаҟа минуҭ шәыԥшуеи? Ари 5 минуҭк рыла иӡуеит. Абас ԥшьаала иладшәырҷаблоит, всё. Иара алауашь амхрагьы цәгьоуп, ус ами, напыла иузамхӡом ишуп, напыла. Ааи, иарҭо. Напыла амхышьа амаӡам, ишуп бааԥс. Иара афрын арыԥхара аамҭа шаҟа аҭахуи? Сааҭк, сааҭки бжаки, ну, алашара зеиԥшроу еиԥш. Ус раԥхьаӡа шәаналагоз ҵаҟа ишәҭамҳаӡоз? Ишԥаҭамҳауаз? Амажәа аналымҵуа. Ишԥаҭамҳауа, иҭаҳауан, снапы зегьы збылхьан. Сеидру, ас хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы ҳашьцылеит. Уажәшьҭа урҭ ҩызцәа шәыхьӡом, ус. Уажәшьҭа ҳаҟәыҵит. Ари еиԥш иҟазҵо аӡәгьы дыҟаӡам. Убыс ибзианы иҟаиҵоит иара абри алавашьқәа. Инапы ақәшәан. Арецепт зегьы акоуп, аха абри даҽакуп. Даҽа гьамоуп иамоу. Зегьы иргәаԥхоит, агород ахьынтәи арахь иаауеит, постоянно ԥсшьара ианцо иргоит. Ақалақь аҿы аус зуа алауашьҟаҵаҩцәа руалафахәы атәы ҳҳәозар, мышкала 1000, 1800 мааҭ дырҳауеит. Иҟалалоит амажәа ҵаҟа ианҭаҳауа. Уи, нас, амажәа иҽеимкәа ианыҟаҵо ауп, мамзаргьы иара ԥышәа змам ауаҩы инапы алакәу, абри сара сеиԥш, аха иалҵуа ҳбап. Ишәылшеит, ишәылшеит, ишәылшеит. Арҭ арԥарцәа ракәзар, акыр шықәса қәҿиарала рԥышәа еимдо, рмахәҿа еилҳәаны аус руеит. Аӡәы алауашь дазҟазоуп, егьи ача. Иуадаҩуп аԥхьаӡа, аха агәкажьра умоурц азы унапы злаку аус бзиа иубозароуп. Акәымзар аус узуӡом араҟа ҳәа азгәарҭоит ачаӡҩцәа. Џьамбул ача аӡра атехнологиа ахы инаркны аҵыхәа аҟынӡа идыруеит, иара иӡуеит еиҳа ахархәара змоу ақьырмыт иеиԥшу ача ҳәа. Шаҟа шықәса ҵуеи ара аус шәуеижьҭеи? Аашықәса ҵуеит сара аус зуеижьҭеи. Аусура шәышԥалагеи ачаӡҩыс? Сэ аусзуҩцәа, ас сҩызцәа аан аус руан, сааргеит. Ас стәан, ас хәыҷы-хәыҷла абас аусура ҳалагеит. Ахәыҷқәа ныҟәаҳгон. Аиеи. Ажәлар рча рзаҳҵоит. Уаанӡа шәхахьы иааихьазу, нас, ачаӡҩыс аусура Вообще схахьы иааӡамызт, аха сыда ԥсҭазаара убас иаауеит, ачаӡҩас. Ус ицәгьоума, иара уара ааԥсоума? Уара ааԥсоит, ишԥацәгьам, уахыгьы, ҽнакгьы, хәыҷык уара ааԥсоит, аха ишԥауҵеи, ҳачҳауеит ҳашцыло шьҭа. Ашьыжь инаркны хәлаанӡа шәшьапы шәықәгылоуп, ус ами? Ааи, ҳаԥхьара уама, аусура ҳауп. Ус занааҭ сыԥсахындаз даҽакала ҳәа ус ахәыцрақәа шәызцәырҵхьоума? Сэ аԥсҭазаара шаало, сԥсахыр ауеит, ҳаанхар ауеит. Нас, макьана ишәыздырӡом, шәаанхап. Ааи, сеидру, ҳаԥсҭазаара ҳцымаҭәа макьана сеидру. Аҳа. Арахь саауеит, саамызт, аха даҽаџьара саагар ауеит, сеидру. Уи нас игәырҿыхьгаӡами шәара иашьцылахьоу шәзы? Ҳазын гәырҿыхьӡаӡом, шьҭа ҳашьцылеит. Сеидру, аҩны ҳанкылогьы, арахь ҳааныз ҳҟалаӡом. Шәус аҿы ача бзиан иалҵырц азы ихадоу еиҳараӡак? Ихадоу атесто бзиан иауҵар, аҳәычка бзиан аԥар, убри уахәаԥшлароуп. Ис, ҳамеҭ ицәгьоу ҳагьиааӡам. Ус акәзар, шәӡымҭа ача аҩны еснагь ишәымоуп. Се уа макьана ма, егьырҳәом, ажалып ҟарҵом. Аҳа, ус шәчафаҩцәоу, мамзаргьы абысҭа еиҳа еиӷьышәшьо? Абысҭа еиҳа ҳшьоит, аха ачагь зны-зынла иаҳфоит, ишԥаҳамфо, иаҳӡуа ҳаҳамфо. Ус ара ачаӡырҭаҿы уахыки ҽнаки рыла заҟа чахкы шәӡуеи? 200 амза ҳӡуеит, 200 амза. Қыҭарантәи ҳаауеит, первый рейс ҳацаауеит, аусура ҳагзартә еиԥш. Шәабатәиу қыҭан? Са сџьалтәиуп. Аҳа. Мышкы ара аус жәуеит, нас, уахь уца? Ааи, ҩымш ҳахап, иҭоуп ҳәатәы усқәа сеидру, хәыҷқәа, аҩнынхара, ақыҭа. Ауалафахәы ихышәҳәаауеи? Се макьана, ишԥаҳәа сҳәари, аҩны зегь хәышә, аҩны зегь ҳанӡа сеидру шцо еиԥш, зны-зынла абри алашара ҳаиҵадырхоит, аха сеидругьы гәманшәалахап ҳәа сгәы иаанагоит. Ачаӡаҩцәа идырҳауа ҳалацәажәозар, уахыки ҽнаки рзы 1500, 2300 мааҭ рҟынӡа дырҳар рылшоит. Ерик иакәзар, инапы ласуп, уаахьаҳәаанӡа атыхҳәа лауашь иӡуеит. Акыр шықәса қәҿиарала аус иуеит, игәцара кны дазнеиуеит. Алауашьҟаҵаҩыс шәышԥалагеи аусура, иаҳзеиҭашәҳәа. Аҟаза ауаҩы издыруаз акы, ԥыҭк кыр шықәса аус зухьаз. Ҳалагеит абас аусура, ҳаԥсуа жәлар, ҳауаажәлар амла иамкындаз ҳәа. Акрыгымхандаз ҳәа абри ҳаҿуп иахьынӡаҳалшо, иахьынӡауала. Ус ирлас ишәзышьҭкаау иара? Ааи, уанӡагьы аус сухьан са 4 шықәса апекарниақәа иаҳа исзыманшәалахеит. Зынӡа шарак ҳалымшаргьы ҳалшо хәыҷы, иалшо хәыҷы. Аҳа. Ус иаҳҳәап, мышкала шаҟа лауашь шәызӡуеи? 200-300 цыра аҟынӡа ҳӡуеит. Нас ауаа амла ишакуа еиԥш. Ҳалалс анцәа ириҭааит. Ус алауашь бзиа маӡас иаҵои шәа шәзы? Иауа ишыргәаԥхо еиԥш, шьақар хәыҷык аҳҭоит, абас ацвет арбзиахаҩтә еиԥш. Ҟалалома ианалымҵуа абри афырна ианадымҷабло амашәа? Ааи, иҟалалоит уигьы, абри ачышыла асорт аҟынтә иоуп убригьы, ачышыла шыбзиоу, зны-зынла нас, алашара анҳагхало, абас хәыҷык ҳанаанырхо, мамзаргьы ас обычно ҳашьцылеит нормально. Ус занааҭ сыԥсахындаз ҳәа ус агәыӷрақәа шәымоума, мамзаргьы? Ааи, макьана сымч ханаҵы уахь ҳаихалап, дцар, нас ирзызӡуада ҳәа ҳақәгәыӷуеит жәларык ауаа. Нас ҳзыԥсахуагьы аӡә дҟалозар акәхап. Аҳа. Нас иуадаҩума иара аусура, иахышәҳәаауеи? Ну, зынӡагьы имариам, аха ауаҩы иҭахызар иҵоит. Ҭыԥк аҟны утәаны аусура аасҭа махәҿалатәи аусура еиҳа еиӷьишьоит ачаӡҩы Ерик. Ҳәарада, уаркароит, аха иус бзиоуп, иҳәоит иара. Ари иахьшу азы алаба хархәаралоуп ишҭыжәго. Нас иарахь уамбалыр, ус ами? Уазыманшәа, уазнеироуп, аԥхьа ҳцаанӡа ҳақәылгәышьон, аха хар ҳамам. Шәара шәлауашьфацәоу, мамзаргьы шәбысҭафацәоу? Ара. Ишԥаҟоу абџьаԥны? Арҭ аџьабаа абара иацәымаашьо арԥарцәа гәык-ԥсыкала аус руеит, рыдҵақәа нарыгӡоит. Анаҩс ҳҿынаҳхеит арчыгақәа аамҭақәа ачалыхқәа ахьырӡуа ачаӡырҭахь. Шьыжьбзиақәа, Мирета. Бзиара збаша. Нас араҟа уахьыԥшуа шәвитринақәа тәуп, еиуеиԥшым зыфҩы лаҳа-лаҳауа ачалыхқәа рыла, арахь макьана шьыжьуп, асааҭ 10 роуп иҟоу. Шәанбалаго шәусуратә мшы? Ҳара заа ҳаауеит асааҭ 8 рзы еиԥш. Ҳамажәақәа нас еикәаҳаны иҳармазеиуеит, шьыжьнаҵы еикәаҳаны иҟаҳҵоит. Абри нас иҟоума аҭааҩцәа есышьыжь абри ачаԥха ҳфандаз ҳәа ишәзаауа? Аиеи, иаауеит ашьыжь. Ҳанааилак аихагьы ҳарҭаӡом, ашә иадгылоуп, ачаԥха рҭахуп. Нас иара ача убри зафатәуп, иара еснагь ирфоит ашьыжьгьы, ҽынлагьы, уахынлагьы. Есымшагьы ирҭоуп. Аиеи, еснагь, есымша. Шәара ус аԥсшьаратә мшқәа ҳәа акыр шәымоума ара? Нас са сҩызагьы дыҟоуп сызԥсахуа шәара. Еилыскаауала, араҟа ауаҩы игәабзиараз еиҳа ихырҳагоу, еиуеиԥшым ачалыхқәа абри ачарчыга аамҭақәа иҟашәҵоит, ус ами? Аиеи. Шәааи, ишыҟаҳҵо ишәҳарбап. Бзиоуп. Мирета рацәак дӡом араҟа аусура далагеижьҭеи, аха лус дазаанхарц лҭахуп, избанзар аинтерес аҵоуп, лзанааҭгьы лықәманшәалахоит. Бзиа збоит абри акәаҳара. Аброуп иахысҵаз. Сеиҳабы ислырҵеит. Ус аҩны акыр ҟашәҵалоу? Аиеи, аҩны ача зӡон, аха абри ачарчыга аҭанагьы, абри аҩыза ача ара иаҳӡо, уаҩызас егьысымбацт, егьысмаҳацт. Асаҳаразы исаҳаит, аха исымбацт. Иара ус ачалыхқәа роуп еиҳарак уажәы шәнапы злаку? Са снапы злаку ачалыхқәа роуп, аиеи. Иҟашәҵо иарбан? Абри абжәы испанская булочка ҳәа изышьҭоу ауп, заварной крем, убри ҳхала иҟаҳҵоит, нас игәылаҵаны, ну, и абас иҳарҵәиуп. Аиеи, абри ачалых, нас, излыхәо уажәы, например, уажәы урысшәала исҳәоит, завиванцы ҳәа иҟаҳҵоит, абри амак агәылаҵаны, пироги, черничные пироги, маракуиа, манго, апельсин, убри зегьы акәырд еиԥш иааҟаҵаны, игәылаҵаны иҟаҳҵоит, рогалики, аиеи, соуп иазҵо. Уи нас амажәагьы, нас ишыхәҭоу еиԥш, абри ачашылагьы иауҭароуп. Ишыхәҭоу еиԥш. Унапахьы иаугароуп. Убри бзиа баны игәык-ԥсыкала иҟауҵароуп, бзиа баны иҟаумҵар иалҵӡом. Аԥхьа ҳаналагоз, нас, ижәбацәахон, са ишысҭаху снапаҿы исзаагомызт. Нас еиҳабы ус исалҳәон, слырҭынчуан, ус лҳәон, бымшәан, уи бнапаҿы иааиуа иҟалоит, баҽыбыршьцылоит. Нас хәыҷы-хәыҷла снапаҿы иааит. Ачалыхқәа, арчыга змам, иаҳа ачҳара рымоуп дара, иаҳа нас, уажәы арчыга змоу ирласны ибжьысуеит. Ари иаҳа нас иачҳауеит, анҵыра амоуп. Иара шәара шәнапы злаку аус шәышԥазыҟоу? Нас абри ԥарак рҳатәуп ҳәоума, мамзаргьы иара бзиа ижәбо ҵәҟьа аус шәаҿу? Нас еилкааума ԥарак? Уи нас аԥарагьы нас иаҳҭахуп, аха нас иаҳа бзиа баны сааит абра. Абри аҩыза аус ыҟоуп ҳәа иансаҳа, са сҩыза иансалҳәа, абригьы нас иҟасҵандаз, исҵандаз, иҵегьы нас уи изоуп иаҳараӡак сааит. Нас саргьы чалыхк шԥасзыҟамҵари? Абас амажәа аашьҭыԥхоит, абри нас ахәша абра астол аҿы иаахьыԥшьоит. Ихьшьны иҟасҵахьеит. Абас иаахьыԥшьоит, еиҵыԥхоит, абыржәы ачашә шыҟаҳҵо еиԥш. Абас еиҵыԥхоит, ахәша бнапаҿы иаабгоит, абас иаахьыԥшьоит бнапаҿы. И абра иахьшьны еиҵыԥхоит. Абас. Бахәаԥши, са иҟасҵоит аԥхьа. Абас азна иааҟабҵоит. Нас ари ҳамажәагьы еиҵыхны иаами, абас иахьыԥшьоит. Иазымхозшәа збоит. Хәыҷык иацҵ. Иԥымжәарц азыҳәа, нас, уигьы ишыхәҭоу еиԥш хәыҷык иауҭароуп. Абас хәыҷык абас иаҵырҽашәала. Бахәаԥши, абас иаауеит нас. Ушьҭа абас, абас иқәҵа. Иара шьҭыхи, ирҵәи, абри агәҭыкны. Аҳа, мыцхәы имырҵәикәа. Аҳа. Аиеи. Нас ателехәаԥшцәа ишәзеилкаауазар, иарбану сара иҟасҵаз? Ааи, ҳәарада. Нас уажәы аӡәгьы гәыбӷан симҭозар акәхап, рацәак сԥыԥышәа сымам. Так. Ибзианы иааԥҵәеит. Араҟа аласра, насгьы аилфаҷара аҭахуп, амажәа рацәак иургәаҟыр, бзиа иабаӡом ҳәа азгәалҭоит ачаӡаҩ. Еиуеиԥшым ачалыхқәа рыӡра лнапы алакуп ари ачаӡырҭа аиҳабы Нана. Зегь реиҳа угәы шьҭызхуа акәны иҟоуп уџьабаа абзабаан иануԥыло. Убри азы иахьынӡасылшо сус саҿызаауеит ҳәа азгәалҭоит ачаӡаҩ. Скажите, пожалуйста, вот как долго вы трудитесь пекарем уже? Знаете, вот я вам сейчас скажу, я в этом деле, в бизнесе, в смысле, в хлебном бизнесе уже 10 лет. У меня была в Гаграх, у нас был хлебзавод такой, ну, довольно-таки серьезный хлебзавод. Ну, мы делали обычный хлеб социальный. Но меня не оставляла мысль просто никогда попробовать сделать хороший хлеб, тем более, когда вот выезжаешь куда-то за границу, то видишь, что выбор есть всегда хорошего хлеба. Выбор должен быть у людей. И вот мы начали этот хлеб здесь вместе все делать, учились все вместе. И вот получилось то, что получилось. Ну вот, говоря об этом, вот в чем, на ваш взгляд, секрет качественного хлеба? В любви. Это прежде всего. Вы не понимаете, вот я когда делаю, это такой релакс. Вот то, что я сейчас делаю. Кстати, наш пекарь, он нам не дает это делать. Он сам хочет всегда. То есть, когда пекарь вкладывает душу, правильно? Это прежде всего. Это прежде всего, с самого начала. Это закваски. Я закваски выводила где-то месяц, наверное, вот первые мои закваски, которые я выводила, я с ними разговаривала, как с маленькими детьми. Подруги смеялись: «Иди к своим детям, пора кормить». Вот. Все, что мы делаем, мы делаем с большой любовью. Вот вы не поверите, каждая выпечка, вот каждая выпечка, которая выходит, мы слушаем треск вот этой выпечки и не можем нарадоваться каждый раз. Какой-то восторг, вот когда вот ты понимаешь, что без дрожжи, вода, мука, соль, и получается такое чудо. Это правда чудо. Ну вот говорят, что вот тут нужен глаз да глаз, то есть не доглядишь, тесто не поднимется, или перебродит, или, допустим, плохое настроение у пекаря, и вот ничего не получится. Это верно вообще? Это верно, это верно, это 100%. Он чувствует, вот он как живой. Да. Есть ли какие-то критерии, по которым можно определить качество хлеба? Или вот нам, обывателям, это не понять? Конечно, есть. Конечно, есть. Например? Ну вот, бывает у нас иногда, когда нет света, хлеб, если перестоит даже, ну, час, он переподнимается. И уже когда ты жаришь, это уже не тот хлеб. Вкус идеальный, но внешне он уже не тот. Он не такой, гребешок не такой открытый, как хотелось бы. Там куча нюансов. Ну, нам, простым, Вам нет. Мы поймем? Нет, абсолютно не поймете. На вкус он абсолютно не меняется. Дело в том, что вот технология этого хлеба, она у нас как бы пока еще не очень распространена. Это хлеб холодного брожения. Он бродит у нас в холодильнике. Вот ваш ремесленный хлеб, он хранится дольше обычного, правильно? Конечно, да. По срокам сколько? Без холодильника он может абсолютно спокойно храниться неделю. Абсолютно. Он может и дольше храниться, просто он будет уже твердый. А вот востребован ли бездрожжевой хлеб среди нашего населения? Вот что скажете? Я вам так скажу. Конечно, хлеб, он не социальный, скажу вам. Стоит он у нас 100 рублей. Но я вам скажу, те, кто попробовал хлеб, им сложно переходить на другой. Шьыжь бзиақәа! Бзиара збаша, бзиала шәаабеит. Еиҳа шәҳәа, шаҟа шықәса ҵуеи араҟа аус шәуеижьҭеи? Сара аус суеижьҭеи 3 шықәса ҵуеит. Нас шәара шәазԥхьагәаҭақәа рыла аҿар арахь иаауа рацәоума аусура ҳәа? Ҳара абра аус унаҵы ԥыҭҩык аанагахьеит, иаазгьы ара иҟоуп, аус руеит, ргәы иахәоит иҟарҵо, рнапы злаку, зегьы даара ибзианы иҟарҵоит. уалафахәы ироуа, ирыманы ицоит икәаԥӡа, нас ишаҭаху еиԥш зегьы. Аҳа, аиеи. Нас ус ирзымдыруа араҟа иддырҵома? Изымдыруагьы ааиуеит, ара иҳадгылоуп, иҳахәаԥшуеит, ирыхәаԥшуеит, аҷкәынцәа ачаԥызҟо ирҵоит, нас иалагоит, иаргәаԥхар иалагоит. Шәазхәыц, мышкала арҭ арԥарцәа еицхырааны 1500 чахы рӡуеит. Абар ача ӡит, анаҩс иҭарҵаша рнапы аларкуеит, убас есыҽны, ашьыжь инаркны хәлаанӡа. Гиа абар 14 шықәса ҵуеит ари ачаӡырҭаҿы аус иуеижьҭеи. Арахь санаауаз акыр аамҭа сынхап ҳәа сыҟамызт. Аусура амш еснагь еиԥшуп, убриаҟара сашьцылахьеит, сылақәа хҩангьы ача сӡыр сылшоит ҳәа азгәеиҭоит ачаӡҩы дахыхәмаруа. Самоучкала салагеит, и ус 14 лет уже работаю. 14 шықәса ҵуеит ус акәзар? Да. Иара иабашәҵеи, шәнапахьы иабаажәгеи, ишԥаажәгеи? По работе, по пекарнике самоучкала. Нас иахышәҳәаауеи шәусура, уадаҩрақәас ишәԥылои? Уадаҩра иаҳагьы ааӡам аусуроуп, хәыҷык џьабаа амоуп, аха ничего, ус аус ҳауеит. Уаҳа акгьы. Нас ача ибзиан, ихааны иалҵырц азы иҟаҵатәуи? Иҟаҵатәуи, технологиа ишоу убыс уацҵароуп, ицқьаны иҟауҵароуп, иҟауҵо ус. Шәара араҟа иҟашәҵои еиҳараӡак? Зегьы, зегьы ҟасҵоит. Шыла иҭаҳаԥсоуп, адрожж, аџьыка, аӡы. И всё, иаҳкәаҳауеит, минут 40, нас напыла иԥаҳҟоит. И парилка, всё, иаҳӡуеит. Нас 14 шықәса ҵуеит аус зуеижьҭеи шәҳәеит. Профессионалк иаҳасабала шәара шәӡымца ача абри шәылақәа хҩаны агьама шәыздырру? Ихарантә избаргьы здыруеит. Харантә? Ибзиоуп. Ари алауашь ҟаҵарҭа уанаҩсуа, еснагь улаԥш иҵашәоит афырҳәа гәыԥла аус еицызуа алауашьҟаҵаҩцәа. Аӡәы амажәа икәаҳауеит, даҽаӡәы еиҵылхуеит, егьи иӡуеит, абас шьыжь инаркны хәылбыҽханӡа аџьабаа рбоит. Ара ирӡуеит аерманцәа рлауашь, уи иаҳбац иеиԥшым, акыр иҵаӷоуп. Адамыр иакәзар, уаанӡа иара ачаӡырҭаҿ аус иуан, нас арахь диасит. Араҟа иусура игәаԥхоит, даанхап ҳәа игәы иҭоуп. Аус ахьиуазаалакгьы зегь акоуп, иара изы ихадоуп аус игәцаракны азнеира. Сааит, исҵоит ҳәа просто. Исҵеит, исзымариахеит. Ииашоума аус унапахьы агара? Ну, атәы узымдыруазар, хәыҷык ицәгьоуп. Са тесто ҟасҵоит. Амаҭәа? Ааи. Нас уаҳа? Изӡуеит. Уаҳа акгьы са сҟны. Ус аџьабаа ӷәӷәацума, иахуҳәаауа, ицәгьоума? Аиаша шәасҳәап, иамоуп. Избан? Ашоура амоуп. Ԥечка. Ԥечка заҵәык ауп ицәгьоу, амза егьи зегь мариоуп. Аҳа. Ус уанавылуа ҟалало, мамзаргьы ус абри адгылара атәоума иаҳа? Адгылара. Иахьыԥхо. Егьыс уабылӡом. Атәы удыруазар уабылӡом. Ус наҟ алауашь шәӡуеи мышкала? 500, 600. Зегь напыла иааҳҵоуп, абартәи ҳхала атестогьы ааҳҵоит, зегьы ҳхала иааҳҵоит. Дрожж амаӡам. Иахьатәи аамҭа азыҳәан џьабаа убозар, напыла ус ууазар, даара ибзиоуп. Уӡӡом. Ҳаи. Ачалыхқәа ахәаҩ иҟынӡа инаргаанӡа ачаӡҩцәа аџьабаа рацәа адырбалоит. Аџьа-џьармыкьа астатистика излаҳәо ала, ачаӡҩы ибзиа аусура аԥшаара изымариоуп, избанзар ачаӡҩы изанааҭ еснагь аӡаалара змоу акоуп. Ачалыхқәа ракәзар, есыҽны ахәаҩцәа зыдҵаало чысуп. Иазгәаҭатәуп, аабыкьанӡа ачаӡҩы изанааҭ унапахьы иахьааугаша Аԥсны ҵараиурҭак ыҟамызт. Аха уажәшьҭа Аҟәатәи аусхкыратә коллеџь аҿы иаадыртыз ачаӡҩы изанааҭ абзоурала аҿар рымоуп алшара ари азанааҭ ашьҭкааразы.